2023 former president John Mahama analengeza kuti adzayimira chisankho ku Ghana. Chipani cholamula chitamva nkhani imeneyi anayamba kudandaula. Iyayi amene wakula analephera mu nthawi yake. In opposition sankhani munthu wina osati Mahama. Komabe opposition sinamvere anayimika former president yemweyo. Tinaona 2024 John Mahama anagonjetsa boma ndi kuwina chisankho. Ndiye kuti thumba la federeza lija 4000 nkanthu pamene pali bwino twali. Pali bwino wani. Kumaye kuno tinavotera Chiyamata mu 2020. Anaonjeza zambiri sanakwaniritse. Lero 2025 akubwera ndi nyimbo yomweyo imene amayimba zaka 5 zapitazo. Tikaonetsetsa chachilendo sichikuoneka. Ndiye timanena kuti tayikani nyimbo ina kuti timvere. Zothamanga m'misewu mapush-up sizikumveka. 2020 mmachita chimodzimodzi, mbali nayi mukulonjeza katundu otchipa. Akuluakulu Bingu Mutharika sanapange push-up, koma ntchito za manja ake zinamuchitira mboni. Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Ngati anakwanisa kupha Chilima amene anawathandiza kulowa mboma, Sadiki Mia amene amaliza ng'ombe zake kuwachita sponsor, amadyera mbali imodzi, anawapha Katagalu, ndanga afuneza kuna Mutharika. Masapota DPP amusankha potenga experience. Ndiye Chakwera akufuna DPP isankhe munthu wina. Kodi akuyimira chipani chana Mutharika. Joyce Banda ndi wachikulire walengeza kuti ayima 2025 koma sitikuva manong'onong'o aliwonse. Akuluakulu mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Akuluakulu chipani chilichonse chili ndi ufulu wosankha candidate wakumtima kwawo. Taona MCP yasankha Bulutu wa kuchipiku, analibe makalata aubusa kwa assemblies, walephera kuyendetsa dziko zaka 5. Ngakhale nduna zake zambiri zitsiru, ena amalikira m'mabasi opita ku Blantyre, alibe experience ya mega farm. Tina lero dzamba ma mega farm leya ndikulena panopa tini ma mega farmers ali mang'ono oposa 800. Ma mega farmers ali mang'ono. Ndipamene ndikuseka pakuti wina nkati tapanga ma mega farm ang'ono ambiri. I don't know how a mega farm can be ing'ono. Lazarus Chakwera waononga dziko. Amalawi sakufuna kutoka kusanje mpaka kuchinji. Ndiye Chimwendo Banda ungomva kuti Mutharika akuyima sikulira kwake. Alemba ntchito pambo wa HIV akuti Dickson Kashoti. Munthu omvetsa chisoni. Kodi amazowa mafuta ameneyo. Munthu wamkulu kusangalala FI Chilima. Deire akupemphera kuti epemwe amwalire. Chodabwitsa kwambiri iye ndi patient and HIV. In addition to that, mwana wake anamwalira kusowa mankhwala mulamuliro wa Chakwera.